Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlamur tarik ni 6, Thawṭanni, 2020. Hmar ṭawnga chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin tlangpui. Naupang tuitla sanna lama boral Pu Lalnghetlien. Lirhning 4.6 magnitude-a hratin Mizoram a sawi. Dima Hasao-a ni 14 sung complete lockdown. Khawpui paruka inthok Kolkata-a flight lut lo ding. Thamna cheng nuoi 35 a hni leiin police officer man. Khawvela Covid Care Center lien tak hmang ṭan. Boycott China protest nei. Kanye West presidential election 2020-a a ngir ding. Covid-19 updates. Tuhin chanchin kimchang lemin. Zani zing dar 6 bawr vel khan, Tiulien khuo, Vangaitlang, Pherzawl District, Tuirung kama um Pu Lalnghetlien chun, Tiulien kaia lawng ṭunga tui thekang dinga a pahan an tir, Sangpui kum 6 mi, daughter of Samuel, Tiulien khuo chu, changsuol palin, Tuirunga a tla a, chuonga Sangpui vadunga tla a hmu chun, Pu Lalnghetlien hin san dingin a tlan thla nghal a. Sangpui chu vakama the suokin himdam takin a san suok a. Amiruokchu Tuirung sur hrat tak chun Pu Lalnghetlien chu la zuiin a thi pha ta a nih. A ruong hi sun dar 10 vel khan hmu ni nghalin Tiulien thlanmuola vui nghal a nih. Pu Lalnghetlien hin nau pahni neiin tuhin a nuhmei hin nau a pai mek bawk a nih. Thulakna, Rengkai Daily. Zani chawhnung dar 5 minute 26 khan lirhning 4.6 magnitude-a hratin Mizoram a sawi. Hi lirhning hi Champhaia inthoka simthlang kilometer 25-a hla, Hnuoiril kilometer 77-a inthuka hung inṭan niin India rama lirhning suitu National Centre for Seismology thusuok chun a hril. Tulai hnai thla khat liem ta sung khan Mizorama lir an hning rawn ta em em a, tu chena sietna nasa tak intlun khawpa hrat a la um naw a. Amiruokchu hienga inzing taka lir an hning lei hin mipui lungril nasa takin a sukrim hle. Tarik ni 4, Thlamur 2020-a Pu Paul Baruah, Dima Hasao DC le District Disaster Management Authority-in Chief Secretary, Government of Assam kuoma lekha a thonna a chun, Dima Hasao District sung ni 14 sung complete lockdown puong dingin phalna a ngen. Hi lockdown hi tarik ni 3, Thlamur 2020 nia NC Hills Autonomous Council, NCHAC-in Haflong hmuna emergency conference a ko huna an ngaituo a nih. Lockdown hi Thlamur ni 6, Thawṭannia inthoka ni 19, Pathienni chen ding a nih. Hi thu le inzawm hin Dima Hasao DC-in thusuok siemin Thlamur ni 6-a inthok ni 19 chen district sunga phal le phal lohai a tarlang. Grocery dawrhai chu Thawṭanni, Nilaini le Zirtawpni zingkar dar 11-a inthoka zantieng dar 4 chen hawng phal ning a ta. Dawra hin Covid-19 le inzawma sawrkar thusuok danghai, hieng social distancing, mask bun le a danghai strict taka zui ning a tih. Pathienni le Nilainihaia zantieng dar 3-a inthoka dar 6 inkar sung thuomhnaw lak khawlna hun pek ning an ta, thil zawr chu phal ni naw nih. FCI-a inthoka bu pek suok phal ning a tih. Online thil order thaktuhai chu Zirtawpni zing dar 11-a inthok zantieng dar 4 chen chau phal ning a tih. Lamsira thil dang zawr hrim hrim phal ni naw nih. Kar tin bazar le hieng anga pungkhawm hrim hrim phal ni naw nih. Hi le inzawm hin private school le office khar ning a ta, motor inlawn khawm khap a ni bawk. Amiruokchu pharmacy, grocery, thuomhnaw dawr, petrol pump, LPG dawrhai chu hawng phal ning an ta, sawrkar motorhai khawm hi khuokhirna hin huop naw nih. Khawpui paruk, Delhi, Mumbai, Pune, Nagpur, Chennai le Ahmedabad-a inthok flight-hai chu vawisuna inthok hin chawlkar hni sung, July ni 6-a inthoka ni 19, Kolkata-a an lut naw ding a nih. Hi thil hi West Bengal sawrkarin coronavirus dona a sukkhau le inzawma hmalakna a nih. Civil Aviation Ministry chun hi hmalakna ding West Bengal sawrkara inthoka ngenna um chu a pawm pek a. Indore le Surat-a inthok khawma flight hai sukchawl dingin centre an ngen sa a. State sunga Andal le Bagdogra-a airport-a flight hai sukchawl an nuom sa bawk. West Bengal-in case thar hrat takin a hmu a. Case tam tak hi state pua inthoka invawi sa a hung hai an nih. State sawrkarin rel le vuongna state hung lut ding hai chu sukchawl a nuom phawt tiin an ngenna lekha chun an ziek. Thulakna Hmasawnna Thar. Nuhmei Police Sub Inspector Sweta Jadeja chu thamna cheng nuoi 20 a lak leiin police-in an man. Pi Sweta Jadeja hi Ahmedabad West Police Station-a nuhmei chungchang case mawphurtu a na. Suollui thubuoi case pakhat a suina a mi suolluitua intuma inthok cheng nuoi 35 thamna a ngen a, cheng nuoi 20 an pek tlak ta a, cheng nuoi 15 hi mi suolluitua intum hai hin an la pek tlak naw a nih. Hi thamna chungchang thuruk hi sawrkar thuneituhaiin an hriet ruok leiin Sweta hi manin a um pha ta a nih. Khawvela corona hripui enkawlna hmun lien tak nia hril Sardar Vallabhbhai Patel Covid Hospital Delhi-a mi chu zani khan hmang ṭan a lo ni ta. Sardar Vallabhbhai Patel Covid Hospital-a hin khum 1000 a um a. Chun na zuol bik hai enkawlna pindan ICU 250 a um bawk. Zani khan hi Covid Care Centre hi India Defence Minister Rajnath Singh, Home Minister Amit Shah le Health Minister Harsh Vardhan haiin an va kan. Sardar Vallabhbhai Patel Covid Hospital hi ni 12 sung chauha bawl zo a na. Defence Research and Development Organisation, DRDO, Home Ministry, Health Ministry, Armed Forces le Tata Sons hai ṭhangkhawma bawl a nih tiin ei thulakna chun a hril. Inrinni khan United States-a New York khawpuia um Indian American haiin Bharat Mata Ki Jai tia khekin Boycott China protest an nei. Protest hi Federation of Indian Association, FIA inrawina hnuoia nei a nih. Boycott Made in China, Bharat Mata Ki Jai ti le Stop Chinese Aggression ti le slogan dang dang insamin an khek tawl. Protest hi Tibetan le Taiwan mi New York khawpuia chenghai khawmin an zawm ve a. China chu economic boycott puongkhum dingin an khek ve. American rapper Kanye West chun ama Twitter account fe thlengin US presidential election 2020-a a ngir ve ding thu a lo puong thuoi el ta. Kanye West hi US President Donald Trump lo thlawptu a ni hlak. Twitter-a 2020 Vision tiin hashtag a siem. Elon Musk, CEO electric car siemtu Tesla le celebrities iemani zatin an thlawp ding thu an hril bawk. Government of Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthoka thusuok dungzuiin, zani zan dar 7 chena khan Manipur-a COVID-19 invawi hmusuok ta po 1366. An vawi mek active case 689, damfel zat 677. Directorate of Information and Public Relations, Government of Mizoram-in zani Thlamur ni 5 chawhnung dar 5 chena COVID-19 ngirhmun a tarlang danin, positive case hmusuok ta po 186, active case 53, damfel zat 133. India ram pum huop COVID-19 ngirhmun. Zani zan dar 8 minute 25 chena COVID-19 invawi mek active case 249,570. Damfel zat 418,598. Thina tuok ta po 11,923. Aw le, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai, hun hmangin hawi seng ro.